Hvernig þróast stjörnur? Hvað eru stjörnur? Jú, stjörnur eru sólir. Sólir gefa frá sér ljós sem myndast vegna kjarnasamruna. Þegar frumeindir skella saman undir miklum þrýstingi og miklum hraða, sameinast þær við þá losnar orka sem gefur frá sér ljós og hita. Þannig virkar sólin okkar. Sólin okkar er ekki að brenna í þeim skilningi svo þegar við kveikjum varðeld. Heldur er þetta kjarnasamruni sem er allt annað ferli heldur en eldur sem er efnahvarf. Þetta er kjarnasamruni. Við skiptum sólstjörnum, stjörnurnar sem við sjáum á himninum, þetta eru meira og minna aðrar sólir, í 3 hópætti hvað eru stórar. Sólin okkar er til dæmis massa lítil stjarna, hún er frekar lítil og ómerkilega þannig lagað. En þær myndast allar á svipaðan hátt, það springur eitthvað, það verður til eitthvað gasský eða rykský, oft blanda af hvoru tveggja. Það sem þyngdarkraftur togar stærri hlutina saman, þannig myndast stjarna í miðjunni og svo verður restin oft að einhvers konar reikistjörnum. En það sem gerist hægt og rólega er að stjarnan myndast, svo fer hún í gegnum einhvers konar meginskeið. Það er að segja það sem hún bara virkar sem sól eða stjarna, gefur frá sér ljós og hita. En það er fyrir eftir því hvað þær eru stórar, því allra stæðstu þær sogilega bara allt til sín. Það er lítið af einhverju reikistjörnum eða dót í kring, með þess að minni eru frekar með sólkerfi eins og sólin okkar. Síðan hægt og rólega þá klárast vetnið. Vetnið er minnsta, einfaldasta frumefnið. Það drífur svolítið áfram kjarnasamruna því að þó svo hinn geti gert eitthvað, þá þarf svo óbáslegan hita til þess að það gerist. Yfirleitt er þetta vetni að klessa á eitthvað annað. Fyrst annað vetni, svo helium og svo liþín og svo framvegis. Þannig verða til efni upp að járni. Við þurfum óbáslega stóra stjörnur til þess að búa til meira en járn. En hægt og rólega klárast þetta vetni og þá byrjar stjarnan að hitna og stækka og loks annarkvort fellur hún saman í hvítan dverg eins og þessar massa litlu, myndar risa og svo nifteindastjörnu eða eru meðalstórar og meðan mestu stjörnunar myndar reginrisa, falla svo saman í svarthol. Allar þessar stjörnur, þannig er óbóðslegur þyngdarkraftur því þarna hefur þetta fallið saman og myndað úr einhverju miklu eitthvað lítið. En massin þjappaðist allur saman, þannig að hér er gríðarlegur þyngdarkraftur, náttúrulega langmestur í svartholi, en það er svo mikil þyngdarkraftur að ljós kemst ekki einu sinni í burtu. Þannig að þetta er, hvernig þetta gerist, það er þó einn munur á þessu, þetta gerist bara nokkrum milljónum ára. Hér erum við að tala nokkur 100 milljónir, hér einhverja milljarða ára. Sólin okkar, sem er 4,6 milljarða ára gömul, hún verður ekki að hvítum dverg fyrir nettir, sannlega eitthvað stærri kringum 8 til 12 milljarða ára. Hún er ekki að fara að breytast neitt að ráði fyrir nettir einhverja milljarða ára. Þannig að þó svo þetta líti út fyrir að sólin sé bara að fara að springa og breytast í eitthvað annað, hún er að því eftir mjög langan tíma.